Tabrat n Yahuda. Sslam sɣur Yahuda, aqeddac n Yasuɛ Lmasiḥ, gma-s n Yeɛqub, i wid d-ittusawlen, i iḥemmel Yillu Ababat, yerna iḥrez-iten di Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛṛeḥma, lehna akked leḥmala ad ilint fell-asen s ṭṭaqa. Ay imeɛzuzen, niqil bɣiɣ ad awen-aruɣ ɣef leslak i d aɣ-icerken, lameɛna ttwaḥettmeɣ ad awen-aruɣ iwakken ad ken-nhuɣ ad tennaɣem ɣef liman i d-ittunefken i yimqeddsen, yiwet n tikkelt i dayem. Kra n yimdanen skecmen-d iman-nsen gar-awen, lɛiqab yura fell-asen si zik, d imejhal i yettarran nneɛma n Yillu d lɛar, yerna nekren Baba-tneɣ awḥid d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, kenwi yeẓran kullec, Ssid mebɛed mi d-isellek seg yiwet n tikkelt agdud-is si tmurt n Maṣer, issenger wid ur numin ara. Lmuluk ur neṭṭif ara di ccan-nsen, lameɛna ǧǧan imukan-nsen, iǧǧa-ten ttwarzen di ṭṭlam i lḥisab n wass aneggaru. Akken daɣen, Sudum akked Gumur d temdinin i d asent-d-izzin, ɣerqent di lɛar akked tecmatin ur iqebbel ara leɛqel. Qqiment d lemtel, imi d-iɣli fell-asent lɛiqab n tmes i dayem. Ɣas akka, imdanen-agi d abrid-agi i d-wwin, tabaɛen ccehwat-nsen, ssenǧasen lǧetta-nsen, ugin ssyada n Yillu, regmen lxuluq yesɛan ccan. Ula d Mixayil, ameqqran n lmuluk, mi yemxaṣam netta d Cciṭan, ittnaɣ yid-s ɣef lǧetta n Musa, ur d-ikkir ara ad t-inɛel, lameɛna yenna: "Ad k-id-iwet Ssid." Ma d nutni, regmen ayen ur ssinen ara, ula d ayen akken i ssnen s ṭṭbiɛa-nsen. Am lḥiwan ur nefhim ara, ssefsaden iman-nsen s yis. A nnger-nsen! Wwin-d abrid n Kayin, ɣerqen di lǧerra n Bilɛam ɣef yedrimen. Negren, axaṭer ɛuṣan ayen i iɛuṣa Quraḥ. Zgan-awen-d d ugur di ṭṭlam n tegmat, tetten mebla leḥya, ttɛellifen iman-nsen. D asigna yettawi waḍu ur d-nettak ara aman. D ttjur n lexrif ur d-nettak ara lfakya. Mmuten mertayen, qelɛen seg iẓuran. D lemwaǧi n lebḥer ihaǧen, ttḍeggiren-d tikufta n lewsex-nsen, d itran yettmenṭaren, iwumi yettuhegga ṭṭlam n utlis i dayem. Ula d Hanux, wis sebɛa mbeɛd Adem, icar-d fell-asen, yenna-d: "Atan ad d-iteddu Ssid netta d luluf n yimqeddsen, iwakken ad iḥaseb ddunit merra, ad iɛaqeb imejhal ɣef lexdayem-nsen ifuḥanen, ixeddmen akked lehdur qessiḥen i d-nnan fell-as imednuben n imejhal." Imdanen-agi d imčaqlalen, zgan d acetki, tteddun di lebɣi n ccehwat-nsen, heddren s zzux, ḥemmlen wiyaḍ, di nnfeɛ-nsen kan. Ma d kenwi, ay imeɛzuzen, mmektit-d lehdur i d-nnan zik yimceggɛen n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Nnan-d belli ɣer taggara n zzman ad ilin wid yettihiyen, ad tteddun di lebɣi n ccehwat-nsen timejhal. Wigi d wid ibeṭṭun, tteddun s tnefsit-nsen, ur sɛin ara ṛṛuḥ. Ma d kenwi, ay imeɛzuzen, bnut tudert-nwen ɣef liman-nwen iqedsen mliḥ, ttẓallat s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ḥerzet iman-nwen di leḥmala n Yillu, simi ara d-tban ṛṛeḥma n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ i tudert n dayem. Wid yettkukrun, ḥunnet fell-asen, sellket-ten-id, ssukkset-ten-id si tmes. Wiyaḍ ḥunnet fell-asen, lameɛna s lxuf, kerhet ula d aqendur i ineǧsen si tnefsit-nsen. Tura, win i izemren ad ken-iḥrez si tuccḍa, ad ken-isbedd zdat n lɛaḍima-s mebla lɛib, di lferḥ, i Yillu amsellek-nneɣ weḥd-s, s Yasuɛ Lmasiḥ, Ssid-nneɣ, lɛaḍima d ccan akked lhiba, si uqbel lweqt merra, tura i dayem. Amin.